Bagoyangan dia ketek di lagu nan iko ko ti. Alah bakandak, uyaya lari, uda pangulu, kanakan juo, maya bidakan den tulang den rai, anak batin den baguriah juo, maya bidakan tulang den rai, anak batin den baguriah juo. Ai, baulang pantun dia sabanta ko, dia goyangan tangan dia, tapi sampai mana ka gunjai dari Bang Pandu. Oi nan bakandak, samo dibari, kandak Abang Pandu, dia dulu. Kok di ladang laweh Bang Pandu dak dapek bini, di simpang rumbio banyak nan marando. Kok di ladang laweh Bang Pandu dak dapek bini, mainan di Solo banyak marando. Ayo dia, sabanta dia. Dipapanjang dek amai-amai di urang dapua, Bang. Bapantun amai-amai ko di siko. Ramilah urang Pasa Baso, pai mambali sabuah rabuang. Uda kanduang apo nan taraso, mangkonyo mode ko bana bamanuang. Mangkonyo silau juo lah dunsanak di kampuang. Nak duo pantun ambo ulang baliak, yo. Ramilah urang di Pasa Baso, pai ka pasa mambali rabuang. Uda kanduang apo nan taraso, mangko mode ko bana duduak bamanuang. Mangkonyo silau juo lah dunsanak di kampuang. Ako pasan amai-amai nan duduak di pintu rumah. Nak duo pantun sairiang. Dakak-dakak sabuah palo, usah dituang ateh meja. Oi mamak, usahlah baurai aia mato, tunggangkanlah ati, sanangkan doa urang nan tingga dari kumandan nan di kampuang, dari kamanakan nan di kampuang. Jauah bana, Bang. Kok sanang bana di rantau urang, kampuang halaman lai basilau juo. Kok banyak bana Bang Pandu pitih ditinggang, indak bahinti apo gunonyo. Andai abah jan acok-acok bana ka muko. Alah lah dek abah batanang mandamano. Ai dalam kasiah si Ginang tibo. Awak lah tingga dek buya elok sajo. Ai dalam kasiah si Ginang tibo. Dak jadi basalam abah ai jan jo ambo. Sabanta, Lia. Mako dipapanjang lagu ko dek abah. Tapi untuak Bang Pandu. Rami lah balai Sungai Garigiang, raminyo di ari Jumaik. Asa lai namuah dia bapaliang, asa lai namuah dia mamikiang, jo tangan kida jadi juo. Sia ka bambiak, Abah? Ya, rami lah balai Sungai Garigiang, raminyo balai di ari Jumaik. Asa namuah dia mambiang. Kalau indak tangan, jo tangan suok, jo tangan kida jadi juo. Dari Bang Pandu. Capek lah dah. Buat balik, Pak. Antah sia abah ka den lai bimbiang, jaleh ka bana dek Buya oi samalam ko. Ai jikok iyo ado nan ka den lai bimbiang, rancaklah capek-capek maju ka muko. Kok iyo ado di siko nan ka den lai bimbiang, capek-capeklah basalam dulu jo ambo. Oi, nan malingkau di lingkuang bukik, nampak nan dari puncak lawang. Oi, nan di rantau masih dingin lasari. Oi, nan ka pulang baliak ka Ayolah, itu main lah, main balakang, lalu balakang, kalah Bang Pandu. Abuya satu mampangik sajo. Ayang lawik, ayang lawik, ayang lawik. Ah, ayang lawik juga cemburu gitu, kita biasa ni apa? Oi, alah dapek liak bali gulo-gulo, baitu bana sayang abah balakang. Nampak bana bakalai lamo, kini lai bairiang. Pai marampok abah ka muko, oi ayah lalu mangigit jari. Ayo, sabanta, Wi. Di bapanjang dek ayang lawik banyak. Tapi bapasan ayang lawik sabanta. Ka rancak babaua jo nan tuo tu, pitih dapek pangaja buliah. Kalau nan bujang-bujang tu ampo. Tiku, tiku, tiku. Sehat, Bang. Bang Didi sehat bana. Dek manantikan inyo pulo baduo, awak jondo sajo. Kapan dek sajo, dek bairingan, nyo pulang baduo, lawik tukang ojek. Dek indak dapek dek wi urang Singkarak, mangkonyo den lai tabawa. Ayo, ayo, aman. Ya, dek kartu awak banyak manumpuak. Alah.